Ej itok kiiō ñan ad ṃwijit keke. Tok arep ajri, arep ajri, koṃ wōnṃaantak. Ej itok kōrā in rikaki bwe en kōṃṃane keke an birthday boy. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan keke. Bwe ña ikōṇaan aō kab jinen im jemān kab kōjwōj aolep. Aolep ajri itok. Ajri, ajri, itok. Koṃṃool Irooj kōn rainin aṃ. Jesus, Jesus. Slow down, Wes. Go, Wes, go, Wes. Are we gonna? He wants to blow this. Oh, Wes is gonna blow it. Yep. Oh, oh, oh. Yep, oh, yep, yep. One, two, three. Yum, yum. Yum, yum. Hey, my fork's still on the floor. Mama, don't step on my fork. You stepped on my fork. Sorry. I say Jita, jita, move, move. Bar tọọr kōto ṇe. Eḷak ad jiṃor kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn ad ippān doon ilo jota in im itōn kaṃṃoolol kōn rainin an Wes. Im ilo etan eklejia in, eklejia in ej wōnṃaanḷọk im itōn kōṃṃane wōr eo an ñan Wes. Im inaaj kajjitōk ippān ro uwaan eklejia in, Deacon Board eo, TRT, youth, kab eḷaptata member ro. Jouj im kobatok bwe kōjeañ kōṃṃane birthday eo ad. Ṃokta jān an youth im TRT wōnṃaanḷọk im kōṃṃane birthday eo aer, eklejia in ej wōnṃaanḷọk im kōṃṃane birthday eo aer kiiō. Eḷaññe ewōr member ilowaan kitchen, jouj im eṃṃantak. Inino, koṃ kaadik in eṃṃan. eṃṃan. bōktok naan in kaṃṃoolol ko aṃ. Im ñe imaroñ kile Deacon Tom, Tom Joe bwe en bōktok naan ko aṃ ilo jota in rainin. Deacon Tom. Bar juon alen iọkwe in jota ñan aō. Bar kaṃṃoolol Anij. An kwaḷọk kaṃṃoolol. Emily Ben, ilo etan armej rein, rūkaki eo me eṃōj pād iuṃwin aō kūr ilo an. Eo jeraaṃṃan im happy birthday. Eo tata kaṃṃoolol Anij. Meñe 365 raan ear pen ñan eok, eḷaptata ṃaṃa baba eo me raar kajoor. Kaṃṃoolol Anij. Bar wāween tōpar rainin ej jet men eo eḷaptata in. Kaṃṃoolol Anij. Kōn in wōt, juon alen wōt, Anij ippaṃ ilo rainin. Program eo eṃṃan, eo eṃṃan, wōnṃaantak bwe iien in, eo eṃṃan. Ak inaaj kūr ñan aolep armej ro nukun aer in, kab nukun aḷap ilo Naṃdik. Im barāinwōt nukun Koriana. Nukun Koriana kab Richmond ilo aelōñ in Naṃdik. Koṃ jouj im jutak ñe ejjañin. Birthday. Kwōj stand by. Stand by. Ḷōḷḷap raṇe, koṃeañ ej bwijḷọk ñan aolep ro me inen rein. Eban maat wāween, bar juon ameañ ṃoktata ilo ṃōṇōṇō juon. Ekwe bar juon alen, ikōṇaan leḷọk nōbar im kaṃṃoolol Anij ro jemem rej ilañ kōn karōk kein reṃṃan kab iien eo reṃṃan im ej kar itok ñan kōj. Ebar lōñ naan in kwaḷọk bwe jouj meḷeḷe bwe iien kein rej ṃōttan wōt ṃanit kein ad kab ad wōj koba ippān doon. Ak inaaj itok wōt in kaṃṃoolol ikijjien armej ro me ro jaar jutak ijin iṃaan, armej in aelōñ ad juon, Naṃdik kab ewōr ṃōttan aelōñ kaṇ jet ro jaar jutak wōt. Jouj ad kōṃṃan im kaṃṃoolol ajri in ear kabuñbuñe kōj ilo jọteen in rainin, bar kaṃṃoolol baaṃle in ej juon kūr eo eṃṃan ñan armej rein, rej armej ro ṃōttamiro. Koṃ ro lukkuun eṃṃool kōn jet ṃōñā ko eḷap aer ennọ. Tata kaṃṃoolol rein raar jutak im bōk kuṇaer ilo jipañ wōj im kōjeraaṃṃan wōj ilo kein me raan kein ke ej kabuñbuñe kōj ilo jọteen in rainin, bar kaṃṃoolol kōttar rein, rein maroñ letok bwe ñan kōnono kōn armej in group ear jutak ijin. Āinwōt bwe eban lōñ naan bwe jouj im meḷeḷe ta eo jouj im kobatok kake. Ak ij bōk wōt naan in kaṃṃoolol kab kōṃṃan in eṃṃool kōn jutak eo ami kiiō ñan kōjeraaṃṃan ajri in. Men in wōt an in kōjeraaṃṃan aolep. Ña ij kobaḷọk wōt ilo aolepen naan in kaṃṃoolol ko kab kōjeraaṃṃan ko an group ko ḷọk iṃaan. Ekwe jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan er ilo jọteen in rainin. Koṃṃool. Youth ro renaaj tōprak juon alen ñan kaṃṃoolol kōj ilo etan birthday boy. iien eḷap in jinō. Āinwōt juon eo elukkuun close ñan būruō kab ḷaddik in nejin ajri in ilo jọteen in rainin. Ekwe ij kajjitōk ippān aolepen baaṃle eo an eḷap in jinō. Edikḷọk e jinen ḷaddik in. Koṃeañ jouj im wōnṃaantak. Inaaj kajjitōk ippān aolep ri-ro meḷa. Koṃeañ wōnṃaantak. Ro rejeḷā kajjier ke rej nejin im jibwin ri-ro meḷa. Ekwe, jouj im wōnṃaantak. Inaaj bōk iien in im dedeḷọk naan kein an Ruth Ann Blanton ilo jọteen in rainin. Āinwōt an kile eo bwe in itok im kōmeañ jutak ijin ilo etan Irene eo me lukkuun jibwin ajri. Im ñan ro rejjab lukkuun jeḷā wōn ña, ekwe ña idikḷọk jān Irene. Ippān ri-Ṃajeḷ ilo aer ba kiiō ej ba next in line. Ekwe ñe ejjab Irene, ña inaaj bōk jikin. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo rainin kōn ke ekar ejjeḷọk plan im ḷōmṇak in bwe in itok im koba ippān ajri in jibwilwōj ilo tōre in. Ak kaṃṃoolol Anij kōn pepe ko an reṃṃan, karōk ko an, plan ko an reṃṃan. Emaroñ in jejjet ilo jọteen in rainin. Trip in aō ikar etal ñan Arizona ruo raan emootḷọk. Im ke ikar jokḷọk ilo Arizona, ij peḷḷọk ḷọk nejū eo ej pād ilo Arizona. Ekar ba ekwe, ṃaṃa, kōppojak bwe eṃōj aō iọkwe tōkōt bwe kōjeañ ej kālọk im keememej. Keememej ippān rejimen. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn pepe kein reṃṃan ilo an Anij kake im kabwe ilo wāween ko me jejjab meḷeḷe kake. Ekwe erro in ej aolepen ajri ro ekkā wōt ijin ilo Arizona, ak ñan join jibwin rūtto ro. Nejin Irene, jibwin Irene. Nejin eo edikḷọk jān Irene, Jablon. Kab jibwin Jablon. Im nejin diktata eo jatūmeañ, Timmy, eḷaññe koṃ jeḷā kajjien, Ebot. Koṃwin maroñ in koba ijin ilo rainin. Im eḷap aṃ ṃōṇōṇō kōn ke ejako bọọj eo aṃ ijin. Ak koṃwin maroñ in jutak ijin im ṇa inikien im ṃōṇōṇō kōn rainin an Wes. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ekwe, ejako naan, ak kaṃṃoolol Anij bwe kōmeañ maroñ wōnṃaanḷọk im bōk kuṇaameañ ilo jọteen in rainin. Ṃokta ikōṇaan barāinwōt joḷọk bōd. Ikōṇaan kwaḷọk kadkadin ajri in ej keemem, Wes, ikijjien side eo an Irene. Ejjab jān Nañdik wōt, ak ej barāinwōt jān Mājej. Im ej barāinwōt jān Mājro, im ej barāinwōt jān Nañdik. Elōñ aelōñ ko an ḷaddik in. Ikijjien side ko an ṃaṃa im baba. Baba ej juon ri-Mājej kab ri-Jālwōj. Ak ṃaṃa ej juon ri-Mājro, ri-Nañdik, ri-Jālwōj. Im eñin unin an lōñ an ḷaddik in aelōñ. Ejjab make iaan. Kaṃṃoolol Anij bwe elōñ ro rej kobatok ilo rainin an. Ñan kōjeṃḷọk wōt program eo an ajri rein jibwin I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I got to break free. Thank you. Eñin wōt, kaṃṃoolol aolep ri-jeje. Kaṃṃoolol ri-jeje. Bōktok naan ko an irooj ro ameañ jān aelōñ in Naṃo, āinwōt an kar ri-kōnono ba ke aelōñ eo. Ñe kwōj kōnono kōn Naṃo, kwōjeḷā ke aolepen aelōñ eo. Im ilo etan irooj ro kab aḷap ro im aolep rein ri-Naṃo rein rej pād ilo jukjuk in pād in, ro rej jutak ilo etan irooj ro. Ekwe eḷap aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe kōm maroñ in kobatok ilo iien in eḷap im aorōk an juon iaan ḷadik e nejimwōj ilo aelōñ eo. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā kab meḷeḷe ke emaat rūtto ro aṃōj ilo aelōñ eo. Ak ṃōttan wōt remenei juon iaan ḷōḷḷap ro rej jako, ḷōḷḷap ro rej jako ak ej ṃōttan rūtto ro ilo aelōñ eo. Im elōñ jet ri-Naṃo remaroñ jaje kajjien Rebelen Allen bwe ear baj juon likao wōt im jerbal ilo jerbal in. Ear juon eṃṃaan eo im ear bōktok naan eo an Anij ipeḷaakin Ṃajeḷ. Jān tōre eo ear jino erom juon rūkaki ñan tōre in me elukkuun rūtto kiiō, ṃōttan ḷōḷḷap ro an jar in raedik doon eṃōj aer retire jān jerbal in. Wūn eo kōnke reban bar wōnṃaanḷọk wōt bwe bōtōpar joñan ṇe me jej ba rūtto. Eṃōj aer rūtto kiiō im rej pād wōt im letok naan in kakapiolek ñan aolep rūkaki ro an jar in raedik doon. Im āinwōt aō ba, elōñ jet ri-Naṃo rej jaje kajjien bwe raar ḷak kar itok ejako jān aelōñ eo. Bwe kōnke emootḷọk in kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan ipeḷaakin Ṃajeḷ eo. Im kōṇaan ba ke juon iaan ḷōḷḷap ro me rerūtto ilo aelōñ eo. Āinwōt aō ba, Jemaat ḷaḷḷap ro kab leḷḷap ro, ak ṃōttan wōt e kab bar jejjo ḷaḷḷap ro me rej kakapilōk kōm im katakin kōm ilo aelōñ eo. Jabdewōt iien ñe kōmij itok ñan Mājro, jeṃaan ḷap am kautiej eok, kōmij loḷọk jet iien ain doon im jibadekḷọk ṇa iṃōn ṃōn im āinwōt juon jemān aelōñ eo. Im eḷap ameañ ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe kōmeañ maroñ in kobatok ilo rainin an Wes eo me ej jibwin nejin regiment eo me ej bar juon iaan ro ṃōttameañ ilo jikuuḷ in. Im ejjeḷọk naan eṇ eḷap ñan kwe Wes jān aolep ri-Naṃo ro ṃōttaṃ, irooj ro aṃ kab aḷap ro aṃ, im aolep jān dik ñan rūtto ilo Naṃo. Ekwe kōm kōṇaan lewōj naan in happy birthday im kaṃṃoolol Anij kōn rainin aṃ. Kwōjeraaṃṃan bwe ḷaḷḷap eo jiṃṃaṃ ej juon iaan ḷaḷḷap ro ḷaḷḷap in jerbal. Ekwe rein ej naan ko an aolep ri-Naṃo, bar juon alen ilo etan ri-Naṃo. Ekwe Wes, jeraaṃṃan ilo rainin aṃ. Ekwe inaaj letok ñan ḷeeṇ Aelōñḷọk me ear kōṃṃan tok kakkobaba bwe ear ñan jutak tok ippān Aelōñḷọk. Ejjeḷọk jorrāān bwe reḷak ṃan ekōmwōj eṇ likin aerōk im kōmatte ṇa ilikin aerōk, ekwe jeañ bwini win ilo ije Naṃo. Wes eo me jej kuktok ippān doon ilo jọteen in rainin. Im ṃoktata kaṃṃoolol Anij Jemādwōj Ilañ kōn ad maroñ kōjparok mour kein adwōj. Inaaj bōk ilo etan Jeḷāpe Jino, Deacon Patrick Ḷelep, maroñ kile bwe in wōnṃaanḷọk im kōnono ilo etan jiṃṃaer ḷadik in. Im rebōlen alen ej bar āinwōt ej jān bar Aelōñḷapḷap, aerōk Aelōñḷapḷap. Im ilo etan jiṃṃaan ḷadik in kab leḷḷap eo me Jino, ear kile bwe in wōnṃaanḷọk im kōnono ilo etan Aelōñḷapḷap, ilo etan irooj ro, baaṃle eo. Ekwe naan in kaṃṃoolol ñan koṃ otemjej koṃ ar kobatok ilo jọteen in rainin. Im ikōṇaan jiṃor leḷọk kaṃṃoolol Anij ilo ad kaṃṃoolol rainin kōn aorōk an rainin. Kōn naan kein rej itok bar juon alen kile koṃ otemjej, eḷaptata tebōḷ an rikaki kab ṃanit eo me ebar pād ippād ilo jọteen in rainin. Kōn naan kein rej itok bar juon alen Wes, happy birthday ilo jọteen in rainin. Ṃool wōt. Aelōñ ko ruo ilo Rālik eo. Bōbōk. Bar juon alen iọkwe in jota ñan āinwōt ad meḷeḷe kōn kajjitōk ṇe an jọteen in rainin, an Wes ear. Juon ṇe ej kwaḷọk ke an Wes ej bar likao in mejin. Kōnke jọọḷ ippān waini. Juon ṇa ṃōñā eo elukkuun naan abwi, eḷak kajjitōk ippān armej ro rej bar lo alcohol. Jeḷā ke Naṃo. Whisky ṇe ej kwaḷọk ke Naṃo. Im erej eo ej kwaḷọk ke aelōñ in edoon. Im enana ñe kōmeañ armej raṇ nukun side an jiṃṃaan an tia ameañ. Kōmeañ ṃōñā im rọọl, kōmeañ ejjab kwaḷọk ke kōmeañ bar bōtōktōkin armej. Āinwōt ad jeḷā ke epoon ej ilepin ṃanit. Kōṇaan kaṃṃoolol leroon bwe ebar kobatok ippān baaṃle in. Im ekōṇaan kūr ilo etan leroon im ro ro an aelōñ in, ekōṇaan kūr aolep armej. Eḷaptata bwijin an Jerry. Bwe Jerry ej juon likao in Naṃdik. Aelōñ jikin epoon. Wes eo Joel. Im raar leḷọk juon āne jidik etan in Near. Im kajjitōk ippān aolep ri-eoon eḷaptata ro jibwin im nejin Jerry ro ren itok. Near. Kōṃṃane juon āne birthday ippān armej in bōtōktōkin im lukkuun. Āinwōt an babu Jerjeṇ kwaḷọk. Jerjeṇ ej kwaḷọk ke ḷọk naan ṇo im mejro. Raar kōbōjbōj ñan lerooj eo an. Ej kar tōre ko. Eḷak itok gospel eo. Ak jinōk ko jinōkwan rej pād wōt ñan rej. Im ej jutak tok. kaṃṃoolol MC eo an eañ, kalliṃur bwe ej ḷọk ña in kwaḷọk jidik ilo etan irooj ro, aḷap ro, armej in Epoon kab aolep ro me rekar atattar in kate ñan Epoon. Ro me koṃ jaar jutak. Aolep iien keememej kijoñ ḷap aō itok ilo bwe ij kajjōñḷọk bwe ña jeḷā ṃōttan bōlen kain eo rej ko ilowaan ṃwiin. Im epaak iien aō jepḷaak. Im ej kōṇaan eo aō in bwe ña in door ijo imaroñ doore ñan ṃoktata ajri jidikdik ṇe. Ikōṇaan ilo etan irooj ro im etal eo ikōṇaan letok jet naan ñan ad kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo ad wajake ilo tour in. Juon iaan iien ko repen eo me jaar ioon COVID-19 eo, ej juon opportunity ñan ad eddekḷọk im katak jān e. Aolep ad wōj ilowaan ṃwiin, elōñ buñtōn ko jaar bōke ñan ad maroñ in eḷḷā jān jorrāān eo. Eñṇe ej pād wōt, eñṇe jej aikuj pinej wōt mejād. Im ikōṇaan share ke enana ad ioon men ko repen, ak ewōr eṃṃan in ke Anij ear letok bwe jej joñṃaanḷọk ñan e. Im juon iaḷ eo aetok, ej ijjino kōn juon step. Ñe kwōban joñṃaanḷọk ñan e, kwōban tōpar iaḷ eo kwōj kōttōpare. Āinwōt ba, 1 mile ej ṇa wāween 10 mile in mour ṇe aṃ bwe en ej ba aetokḷọk. Juon eṃṃaan eo me ej complain, ej juon eṃṃaan eo me ejaje. Ak juon eṃṃaan eo me ejjab complain, innām eban eddekḷọk. Men kein ij letok etan āinwōt, ej waan aō ba, jabōn kōnnaan. Juon eo ej kajjitōk, ej juon eo me ejaje. Ak juon eo me ejjab kajjitōk, eban jeḷā ñan indeeo. Meḷeḷein, ij aikuj jej ba ajri raṇ rekajenōk. Ak jino ekkatak bwe ren jeḷā kōn kajjitōk ṇe aer. Bar juon kōḷmānḷọkjeṇ ñan ña iar kalliṃur, ej ba kajjitōk men in. Ñe eto eṃṃan bwe kwōn kalliṃur juon men, kwōn ke ḷōmṇake. Ñe eto eṃṃan bwe kwōn kalliṃur juon men, jen raṇ ej ba o, kiiō. Bwe ilo lukkuun ṃool 20 iiō āinwōt ej jino eṃṃan bwe kwōn kar kalliṃur juon men. Ñan ajri raṇe, kōmeañ rūtto en kar 20 iiō im 30 iiō, kōmin kar jino save money. Kanne kobban saving. Ak ñan koṃeañ rainin. Im ña inaaj ba men in, iar jab, āinwōt 20, 30 iiō jān ke iar jino jerbal, iar jab save money. Eñin, jet iien iḷak bōjrak ejjeḷọk kobban. Kōmmaan wa ej juon wōjke eo emeo, ak leen ekar tōñal. Men kein ña ij bōktok jān jabōn kōnnaan ko Ecclesiastes im alwaan Solomon. Ḷōṃaro me remālōtlōt kar lo meḷeḷe kein. Ekwe ewōr ruo kain armej reṃṃan ilo aō baj etale an jeje ko kwaḷọk. Juon, ej armej ro remej. Eo juon, kein karuo, ej armej ro me rejjañin ḷōmṇak. Kōj wōj aolep, kōj orāān. Iar ḷōmṇak iuṃwin jebwāāl in an lori. Ekwe naan kein, naan in āinwōt kar ilọk kōj ilo kōtaan jab. Ak inaaj bar letok ñan MC ro ren. Ilo etan irooj ro, jar ko wōj. Im kadik kaṃṃoolol kōn invitation ko koṃ ar letok. Kaṃṃoolol lerooj ṇe an Kelkit. Ij ḷōḷḷapḷọk wōt bwe ña in bōktok elōñ wisdom ko. Katak wōt, kōnke ikar rūttoḷọk ilo mour in jet. Ij ṃōttan eo jidik, 8 iiō, ṃōttan ruo. Im ij 8, ij jab tōmak ke inaaj tōpare bwe ij jino ellālel. Kōrā ṃōttan joko, jab tōpar. Kōrā ñan bōktok program eo. Eñin eḷap bwijin kabbokbok. Ṃool, ṃool MC. Ekwe, bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Im iban lukkuun kōjatōk naan bwe juon kōjatōk meḷeḷe ta in jej roñjake ilo rainin, kiiō awa in. Ak ij baj kōnnaan wōt ak jouj im wanlōñwōj ro raar pojak ñan iien in, bōktok jidik kure ñan kaṃōṇōṇō iien in. Rein jet ṃōttan Korina jān Wōjjān. Jaar roñ kakan ko raar kwaḷọk ḷọk ṃaan. Iọkwe ejjeḷọk kakan in Wōjjā bwe ñe kwō bōktok wōn jān etok ekwe kwō kalōk. Ak ñe kwōn kar pād Wōjjā kwō ṃōñā wōt ḷọk im mat. Ekwe, ñan ro raar pojak ñan kure, jouj im kāālōt ñan jeṇe. Naan ko aṃ rej itok ālik. Ak rein jet ṃōttan Korina jān Wōjjā, renaaj wōnṃaanḷọk im bōktok jidik kure ñan kaṃōṇōṇō iien in. Im ij bar kobaik tok ḷōḷḷap eo āinwōt ejjab ettoḷọk jān Korina, ḷōḷḷap eo ej kab ṃōj ad wōj kar jijet kake ilo an ṃwiin. Im ñe kōmeañ kar pād Wōjjā, ijoko jikin ilo Wōjjā, ekwe jemān Korina ej aḷap ñan wāto ko ameañ ilo Wōjjā. Kōnnaan in joko jikin ḷōḷḷap eo. Ak ri-ro ro keeṃaantak, ri-kure ro kāālōt wōj. Naan ko rej itok ālik. armej ro ba raeṃṃan. Kōm ilo jọteen rainin ij kōṃṃan juon aō ñan aelōñ kein ro ba Mājro kab Wōjjej side. Kab ālikin me ikar ba. Im ṃokta ij bukwōn ilo jọteen rainin, joñan ñe 100 kōjjera ṃaṃa men in, ak ña iar itok ilo ṃōṇōṇō ilo jọteen rainin jān celebrate ajri in me ej jeraṃ rainin. Im barāinwōt ālikin jib, ālikin nejid eñin, kwōj sister eo aṃ. Jibjibō, jibūṃ kab eddo, eddo ear jutak ilo eṃ, ej juon jibūṃ mijeer. Etan. Jeḷā ḷọk rej ba, Litak Juur, Litak Juur. Im etto jān Litak Juur, Wōjjej. Im iuṃwin ej juon, kab ro rej jeḷā ke nukū, jeḷā ke ij ba jiṃṃaad, juon jutak, juon ada eṇ an jeḷā. Ṃool tata. juon kwaḷọk eok. Ejjeḷọk bar naan eḷap, lọjọj naan in happy birthday im jeraaṃṃan ilo rainin aṃ Wes. eo kwajjid, ikōṇaan ṃokta kaṃṃoolol Anij ilo an iọkwe kōj iien eo. Im kautiej rikaki rein jinen im jemān. Bok in an rikaki in, member ro. Barāinwōt kōjwōj eo me kōjwōj ar itok ṃwiin neje raan in an West. Kōjwōj ar itok ilo invitation eo me ear kōjwōj, juon invitation eo eḷap an aiboojoj. Ṃool West kōn juon invitation eḷap an aiboojoj. Ilo etan aolep, ij kar letok kiiō ñan ri jouj in, ṃōn an West, family in, jinen jemān. Ilo etan aolep, ñan present-e aolep men kein, ilo etan wōt ñan rikaki in, Reverend Carter Anien. Naan ko kein, wājepdik kōn naan, ij leḷọk bwe chairman in en kōṃanṃan ijo me ej kijak aō ba. Ṃool aolep. Kabbokbok. Kōṃṃan waḷọk ilo naan ko an ṃanit eo. Eñin ej aiboojoj ñan rikaki ro jinen jemān. O, ṃokta jān aō letok ñan rikaki, ij ṃokta letok ñan ro rej kaṃṃoolol ilo etan rikaki. Ej kūr ñan eo ej bōktok kaṃṃoolol an ikijjien jemān. Enaaj itok tikōn Patrick in bōktok naan ko ikijjien West, eo ej an jemān. Im bwijin kabbokbok, kautiej. Jimat, jibwe. Koṃṃool chairman. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im bar jijet naan ikijjien side eo an jemān Arjiṃaan West. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej, kōn mour im ājmour ilo kōjwōj kajjojo. Meñe ta ṇe naan ear kōjepel kōjwōj, ṃae ear kōjepel kōj. Ak juon in iien eo ear kobaik kōjwōj ippān doon ñan ad itok im kaiboojoj iien in an kadik in jibwilwōj, kar āinwōt jet āierḷọk wōt. Ijāmin kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan bwe ij kobaḷọk ilo aolepen naan ko an ro raar kōnono jān jinoin ñan kiiō. Ilo kile im kautiej rikaki rein jemān im jinen, ṃanit eo barāinwōt, board eo an eklejia in, rein otemjej kajjojo raar kobatok. Eḷaññe koṃ ar jab kobatok, eban kar juon iien eo eṃṃan im aiboojoj. Ebar jabdewōt naan inaaj ba, men in wōt, ijo im jaar tōkare, jen eḷap ilo iaḷ in. Koṃṃool. Kōrā eo ear kōnnaan kijjien jemān, ña ij bar kūr leḷḷap eo jeṃaan ear kōnnaan bwe en bar itok kōnnaan kijjien jinen ḷaddik in. Bar juon iọkwe aolep, joñak bōd. Kautiej bar bwe kiiō ñe ej jatū jet kōrā ko ilo ameañ, ej iten an kōn jen ej jatū, ej naan wōj. Im jibwin, im jibwin, im jibwin ḷaddik ro, im jatū, im jatū, im jibwin kōrā eo, im Kojuom, ej kōpooj juon wōt, kōpooj jeḷā wōt, ej juon wōt. Im ebuñbuñe ilo jota in rainin, jej jab jeḷā ilo kwaḷọk in, kaṃṃoolol ḷọk. Jej jab ñe jej jiiō ilo kōḷḷā ko. Amen ilo Wōjjā side. Im ebuñbuñe ilo jota in rainin. Koṃ kanooj in eṃṃool, koṃ jej ba itok im joḷọk iien ko ami kajjojo ñan itok ñan celebrate ḷọk in jibwid wōj ak nejid wōj ak kōrā wōj kajjojo. Im elukkuun juon iien eo me elukkuun ṃōṇōṇō. Ña iar lukkuun bar ṃōṇōṇō. Kōnke men ko ṃokta iar ḷọk ke ej eọ. Im elukkuun eṃṃan jota in rainin, elukkuun. Im aikuj ippān doon ḷaptata bwe ij ḷap in ke eṃṃan an ejjab juon an iien, iiō an, iiō ilo 365 raan ko me ami jaar kōjparok e. Im bar juon alen kautiej board in an ijin bwe ear kōtḷọk ijin bwe en maroñ celebrate keememej an jota in rainin. Rūkaki rein, ṃōn jar in an kōtḷọk etok bwe en kōṃṃane celebrate in jota in rainin. Bar juon alen, ej jab ḷotak koṃ kanooj eṃṃool, ariñatoktok eṃṃan. Thank you very much. Juon jikin wōt, ioon ej koṇtok. Jouj im wōnṃaantak, kwaḷọk jidik ikijjien tata ke jibwid eo im nejid eo. Kabbokbok. Ak bar juon alen ilo jota in rainin, ṃōk aō ṃōṇōṇō kōn iien in. Kōṇaan kile aolep, kile rūkaki rein, kile ro ijin an barāinwōt ro tōllọkun kile ilo jota in rainin. Ro kein ej naan ko an baaṃle in an Wes ak ippa ilo aṃ kwaḷọk aṃ naan in kaṃṃoolol. Ṃoktata ikōṇaan kile rūkaki rein, ro tōllọk er, board in an eklejia in, kōn ijin eṃṃan eo jaar itok im celebrate iien keememej an Wes. Im ear lukkuun eṃṃool kōn an kōtḷọk ijin eṃṃan tata. Jeḷā ke elōñ jikin ko ak ijin eḷap an eṃṃan bwe kōj maroñ in bwe ejjab bwe an naan in kwaḷọk ad kaṃṃoolol. Ak ilo būruod jej lukkuun ṃōṇōṇō kōn juon jerbal eṃṃan ilo ami kar kōtḷọk tok ijin. Barāinwōt kōṇaan kile im lewōj aō kaṃṃoolol ilo etan Irene, sister eo aō me ejako ijin eo me enaaj kar naan ko an kein ilo an kar kwaḷọk an kaṃṃoolol ñan aolep ro raar kobatok ilo jota in. Kōṇaan lukkuun lewōj aō kaṃṃoolol. Jeḷā ke ñe ekar baj kōmeañ wōt baaṃle ilo ami itok im celebrate iien in, eban kar juon lukkuun iien. Ak ilo ami kar aiboojoj ko ami, utiej ko ami ilo kapijuknen ko ami, im kobatok ilo jota in rainin ñan ad wōj kaṃṃoolol Anij eḷaptata kōn mour an Wes im an baba ilo juon iiō. Im jej reiṃaanḷọk ilo kōjparok an Anij bwe enaaj barāinwōt leḷọk ñan jinen im jemān ej mour ilo iiō kein rej pidotok. Im iar lukkuun eṃṃool kōn ami kar itok im bōktok ṃōṃan eo im kalliṃoimo eo an jota in rainin. Ikōṇaan barāinwōt kile ri-kōjañjañ rein ro raar kōmaat ainikien ko aer im lukkuun al bwe iien in en eṃṃan. Ijeḷā ke ñe ear baj ṃōñā wōt im idaak wōt im ejjeḷọk kain ṃōḷoḷo, eban kar juon iien eṃṃan. Ak eḷak itok al kein ippān ṃōñā im idaak, āinwōt ri-mālōtlōt Solomon ear ba ejjeḷọk men eṃṃan eḷapḷọk ijellọk ṃōñā im idaak. Ekwe kōmeañ lukkuun eṃṃool kōn juon jerbal eṃṃan. Ilo etan aolepen rein jeiū ijin ilo Arkansas, barāinwōt rein jatū, ikōṇaan kwaḷọk aolep kaṃṃoolol aolep rej itok ilo mejān kōrā ro jeiū jān Naṃdik, raar bar barāinwōt pād ijin. Barāinwōt elōñ ro ṃōtta me imaroñ jeḷā ke rekar itok ilo jota in rainin ñan kaiboojoj iien in an Wes. Ekwe, ennaan kein reiiet, ekwe Ewōr ejjeḷọk juon aō naan. Ña ij jab juon ri pija ak ḷọk aō ṃōṇōṇō bwe brother in aō emaroñ kile eō. Bwe ña inaaj itok naan ko an, bwe ej dik tata. Koṃ lukkuun kanooj in eṃṃool im Anij en ippān wōj aolep. Amen. Eṃṃool tata. Bwe inaaj kōjepḷaak ñan rūkaki in Carlos Jidik Joba kab Joseph Jarin kōjjeṃḷọk ad ilo iien in. Kabbokbok. Koṃṃool chairman. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjjeṃḷọk iien in, kōṇaan bar kobaḷọk ippān aolep ri kōnono ro ilo ad wōj jiṃor, leḷọk ad wōj jiṃor kaṃṃoolol Anij eḷap Jemādwōj Ilañ kōn juon iien eṃṃan im aorōk jān jinoin ad wōj kar koba ippān doon. Tok ñan kiiō jej lo aiboojoj im ḷap an iien in. Ealikkar ilo aolepen naan ko an ri kōnono ro. Ilo aer kaalikkar ke juon iaan iien ko rej pād ilo calendar eo an Anij ej eñin. Im juon naan eaorōk ñan jabdewōt kōrā, inepata jān juon kōrā, ej kakōḷḷan kōjeraaṃṃan. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe jej bar karreilọk doon ilo ad wōj jiṃor kobatok ippān doon. Etto ro raar ba ippān doon ej kwaḷọk juon kajoor im jepel jān doon ej kwaḷọk ṃōjṇọ. Im ñe kwōj ña eo, ak ñe kwōj kwe eo, kwōj jab kobatok ilo iien rot kein, im ej ejjet iien eo aṃ ta eo kwōnaaj ba. Ñe ro jet reban kobatok, im ñe ro jet reukōtwōj men eo kwōj kōṃṃane. Ak eḷap an eṃṃan ad wōj jiṃor koba ippān doon. Bwe jej koba ippān doon im kaalikkar ke kōj jej armej in ṃanit. Jen jab baj ḷōmṇak wōt kōn iien ko ad im kaiboojoj, ak jabdewōt iien eo ej ejjet ñan kōj ri Ṃajeḷ. Bwe jej kobatok ippān doon im jatōnake doon. Bwe jen kaalikkar ke kōj armej in ṃanit. Kile im kautiej Deaconess Baribo ej jijet ilo etan ṃanit in ad. Ilo etan ḷōḷḷap ro jemān. Ij kaṃṃoolol e bwe epād ippād im jelukkuun kajoor ñan awa in. Ilo an jatōnake kōj im aḷap rein wōt otemjej me raar bar kobatok ilo jota in rainin, meñe ṃokta ñe eṃōḷo wōt rein im epen, ak jān jinoin ad kar deḷọñtok ñan kiiō rej jañin eṃṃakūt. Emootḷọk ro jet, ak Irooj ear pād im kaiboojoj iien in jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Ekwe ṃokta jān an naaj meḷọkḷọk, kaṃṃoolol Wes kab baaṃle ko an kōn aer kar letok men in letok in ñan rūkaki ilo iien in. Ak kōnke ebooḷ an ṃōn jar in jerbal, ekwe inaaj bar letok ñan ṃōn jar in. Aolep iien kōm naaj ḷōḷḷap ro ba men ko koṃij letok ñan kakāāl tōmak kaṇe rej jab bōl. Āinwōt jaar bar ba ke jañin kāāl tōmak, ak jebar leḷọk kamen. Ekwe, bōlen enaaj kakāāl eṃṃan ṃōttan kōn ad wōj kar to. Ak jej kaṃṃoolol, kōmij jiṃor koba ippān doon im kaṃṃoolol baaṃle ko kōn aolep baaṃle ko rej bōk ijoko kuṇaer im jipañ āinwōt an kar chairman eo ba im ḷōḷḷap ro jet ba ke iuṃwin epeḷọk ñan kōj wōj ilo jukjukun pād in ñan ad wōj kōkōṃanṃan program kein ad, eḷaptata iien jar ko ad ñan Anij. Im eḷaptata ad wōj jiṃor jipañ doon. Koṃ jipañ kōm ak kōm jipañ koṃ ilo jet bar men ko rej pād. Im eḷap ad kaṃṃoolol aolep, eḷaptata kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Ilo etan baaṃle jidikdik in ej jerbal ippemi ilo eklejia in, āinwōt aō ba, ṃōttan wōt ruo men jilu aṃro allōñ ippemi ilo eklejia in im jukjukun pād in. Ak ej lōñ wōt jerbal ko jej jañin lukkuun tōpari. Ekwe men in letok kein ñan rūkaki rej bar itok ñan ṃōn jar in ñan kōkōṃanṃanḷọk im kōṃṃan bwe en eṃṃan ad wōj jiṃor kōṃṃani program kein ilo iṃōn jar in ad. Ekwe eṃṃan jabdewōt bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Jej itok kiiō ñan ad kōṃṃane nukun eo ad ilo jota in rainin. Im jouj al ippān doon ilo 311, 1 kab 2 eoon. Ankilaṃ Irooj en ankilaṃ. 311. kōnono kiiō bwe jeṃaden Anij eḷap an ear letok Nejin eo make wōt bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako ak en mour indeeo. Jej naaj jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij eḷap Jememwōj ilañ kōn juon iien eḷap im aorōk ealikkar ilo kōnono ko am rainin kab koba in am mouj ippān doon. Eḷaptata ealikkar ilo calendar eo am. Ej raan eo iṃaantata ñan juon armej ej eñin. Kōmwōj ej jiṃor koba ippān doon im kōḷmānḷọkjeṇ kōn tōre in kab kōn tōre ko kōm ar pād ilo aelōñ ko am. Bwe ilo ṃool ear lukkuun pen jabdewōt ñan kōm. O me ededeḷọk am keemem ak kaṃṃoolol eok kōn ajri rein nejim bwe rej pād ilo jikin jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Eñin kōmij eddekḷọk im kōḷmānḷọkjeṇ kōn aelōñ ko am im keidi ñan tōre in kōmij pād kiiō. Ilo ṃool aolepān men kein otemjej kōmij loi ilo keemem kein am kab iien ko jet am reḷḷap rekar jako ilo aelōñ ko am. Ak kōn iọkwe kab kōn jeraaṃṃan eo kwōj letok ñan kōm jān iien ñan iien, eñin kōmwōj maroñ in jeraaṃṃan kake. Im kōmwōj ej jiṃor koba ippān doon im kwaḷọk am kaṃṃoolol eok kōn laḷ in jeraaṃṃan in eo me kwaar bōktok kōm jān aelōñ ko ñan ijin. Im men eo kwōkōṇaan in bwe kōmin jab meḷọkḷọk kar wāween am kar mour ṃokta im wāween am mour rainin. Im etke kōmij aṃ kar wāween ko ilo aelōñ ko am im kōmij aṃ āindein ilo aelōñ kein ak ilo Amerika in. Aolepān men kein otemjej Anij eḷap Jememwōj ilañ, ej men in am mouj karreoḷọk doon. Im men eo kwōkōṇaan in ejjeḷọk oktak jān aṃ kar ba ñan ri-Israel ro, ba ñan Moses ke, ba ñan jerọkwōj ke ren jab meḷọkḷọk wōn eo ear kōṃṃan bwe en āindein. Im kōm jeḷā ke kwe kwaar kōṃṃan bwe en āindein. Im jar im kajjitōk ippaṃ wōt jouj im jipañ kōm. Im eḷaptata jān men otemjej kōm koba ippān doon ilo juon wōt bōro kab juon wōt ḷōmṇak. Im kwaḷọk ke kwōn jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn aolep men in jeraaṃṃan ko kwōj kaalikkar ñan kōm jān iien ñan iien. Ak ilōñ in aolepān men kein otemjeḷọk, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Nejūṃ Jisōs Kraist eo me ej unin jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Kaalikkar ilo am mouj jiṃor koba ippān doon, eḷaptata ilo am epaak eok jān iien ñan iien. Ilo ṃool ilo tōre eo laḷ in ekar jakoḷọk, kwaar jilkinḷọk Nejūṃ Jisōs Kraist bwe en kōṃṃan iaḷ eo. Kōjeraaṃṃan kōm otemjej aolep ilo am mouj naaj jepḷaak. Im eḷaptata kōjeraaṃṃan baaṃle kein jiṃor, kōjeraaṃṃan Wes kab jinen im jemān, im ro rekōṇaan kar kobatok ilo iien in ak rej jab maroñ. Kōn aolepān men kein otemjej kōmij iioon im kōmij pen kaki ilo iien in. Bar juon alen Irooj, elōñ kajjitōk ko ilo kōm, ak kwe Anij kwōjeḷā jān ettoḷọk ilo iien in. Jouj im kōjeraaṃṃan kōm otemjej aolep ro raar kobatok jān likin Arkansas in, im kōm ro kōmij pād ilo Arkansas in. Ilo etaṃ Jisōs, aolep men otemjej rej lo an kōḷaḷ. Koṃṃool. Amen. Good night ñan aolep. Jiroñ ikōṇaan bōk iien ilo etan Boto. Aolep rein ij kaṃṃoolol rikaki kōn bar jipañ kein ej bar letok ñan eklejia in ñan jerbal. Rikaki, koṃro kadik eṃṃool kōn jipañ kein koṃro ej letok ñan eklejia in. Ekwe, jeṃḷọk jabdewōt. Āinwōt ro jān jipañ doon kar jea ñan bar.